Ja, moin tosamen. Wieder geiht mit den nächsten Opdrag. Un zwar mutt ik Dünger streien. En Düngestreier heff ik ja jetzt al sülvst, de heff ik mi nu ja köfft. Dat ik weer beten to Geld kaam. Nee. Dat olle Ding eerst mal inparken hier. Kann ik hier woll mit henstellen. Ik heff ja noch nich veel Geräte. Noch nich veel an Warktüüg. So. Ach, beten dichter an de Wand, dor kann ik ja noch wat tegen. Ah ja, dat geiht ja. Ups. So. Egentlich bruuk ik ja mal en Stapler oder so wat, üm dat Wark hier intolagern. Egentlich. Vör apenmaken dat Ding. Mal kieken, of ik de dor achter an mien Hänger vull krieg. Sull aver gahn, glööv ik. Wow. Geiht nich? Doch, ne? Dat geiht. Ups, dat is Flüssigdünger. Ah, Schiete. Flüssigdünger. Mist. Ah, hier gifft dat ja nargens en Lagerstee. Swienefoder, Saatgoot, Mineraldünger, de mutt ik hebben. Ene, twee, dree, veer, fief, sess, söven, acht, negen un 10. Denn heff ik, glööv ik, eerstmal genoog. So. Hier steiht dor vull Palett. Ik mutt dat Wark irgendwie wegrümen. Mutt ik dor noch dichter an? Mann, de trillern ganz fein bi't Losmaken, wa? Ik segg et jo. Wenn ik den Ding hier vull hebb, dor kummst sowieso ewig mit hen. Oh Mann, ik weet nich, of ji 't höört, aver ik word verkolten. Ik dür nich krank worrn. Ik krieg nächste Week 'ne Vollnarkose. Dat is nich goot, wenn ik jetzt krank worr. So, 'n beten Geld mutt ik ok holen. Hier is alles weg, nehm ik mal an. Ja. Oh nee, oh, hier steiht noch ene. De harr ik gor nich sehn. So, aver ik glööv, dor kumm ik ok 'ne Wiel mit hen. Denn will ik mal los, loskomen. Wi mööt noch Slag 84 oder 64, 86 oder so, ne? Dor, wo weer 't? Ik hebb dor wat vergeten. 86. Hoffentlich finn ik dat. Aver dat sall woll goot kamen. So, oh, 86 is in Sicht. Hier mutt wesen. De hier schull wesen. Ik glööv, hier bün ik ok al mal wesen. Op den Slag bün ik ok al mal wesen. Hett dat Ding denn ok 'ne Infohrt? Nee, anschienend doch woll nich. Na ja, fohr ik hier rin. So. S. 30 Meter. Ja. 20 km/h. Ach so. Un Heidewitzka. Na, so wat drapen, wa? Kannst mal sehn, ik hebb Ogenmoot. Wat en Wunner, ik hebb mal Tischler lehrt. Na, is trotzdem en beten scheef hier, wa? Na ja, is schon egal. Heff ik de Feldutrichtung weer anlaten, wa? Ha. Is ja nu en beten Dünger verkleien, aver geiht noch. Ja, dat klingt nich goot bi mi. Also överhaupt nich goot. Hier köönt wi de mal even utmaken, wa? Wo is de nächste Bahn hier? Jo. Ja, dat harrn wi ok bold schafft. Ene Bahn noch. Mit de Düngen, dor kann man ja immer noch an'n meisten Geld mit verdenen un an'n gausten. Groten Düngestreier, dat is so'n Slag ja nix. Hier 'ne 20 Minuten Arbeit. Wenig Arbeit för Masse Geld. Dat sull man so quadratmeterwiese betahlen laten. Oh. Dat harrn wi domals al, as ik lehrt hebb, dor gung dat al immer. Wat nimmst du in de Stunde, wenn du swatt arbeidest? Dor hebb ik immer seggt, ik nehm 12 Mark. Ja, wi mööt nämlich 'ne Deckenvertäfelung hebben. Oh nee, dat maak ik in Quadratmeter. Wiel 't ja even an'n gausten geiht un an'n meisten Geld bringt, ne? Oh, ik glööv, dat hebb ik nu nich goot maakt, oder? Is de Inblendung nu al dor, wenn dat ik fertig bün? Ik weet dat nu gor nich. Nee, dat weet ik nich. Also, ik meen, ik bün jetzt fertig. Hett een von jo de Inblendung sehn? Ik glööv, ik bün fertig. Glööv ik, weten do ik dat nich. So. Denn laat uns mal even kieken, of wi fertig sünd. Oh, wi sünd aver so wat von fertig. Ofsluten. Dat is ja man gau verdeentet Geld, ne? Hier is noch 71 Düngen. Wo is denn 71? Ik mutt doch ok hier. De is hier ok, disse Eck. De kunn ik de ja foort mitnehmen för 14.000. Dat kann ik ok. Dat kann ik ok. Also, denn mutt sehn, of ik 71 finn. 71. Is ja nich so wiet von hier. Denn heff ik de ok foort. Ik nehm jo nu mal mit. En beten över de Cockpit-Mitfohrt maken wi jetzt mal. Nee, oder 'ne Fohrerstand-Mitfohrt. Wat harr ik nu seggt, welken Slag? 71. Harr dor wat vergeten. Oh, ik heff al weer 50.000. Also vondaag heff ik al richtig Geld verdeent. Ik heff eenmal 30.000 kregen för Maishäckseln. So, na 71 kann ik jetzt, glööv ik, hier ofdreihen. Glööv ik. Oh, hier is weer, oh. Dat heff ik jetzt nich sehn, ne? Ik heff al so eniges verdeent. Wat heff ik denn noch hatt? Denn bün ik mit de Seimaschine losween, dor heff ik ok eenmal 20.000 för kregen. Dat sünd al 50.000. Denn hier jetzt 20.000, 70.000. Oh, vondaag krieg ik nich wat. Na ja, ik heff mi ja güstern Avend denn de Seimaschine köfft, de Düngerstreier köfft un de Hänger. Immer noch 72? Nee, 71 is mittlerwiel. Ja, wo is se denn? Hui. Dor achtern is 71. Nu will ik hopen, dat hier irgendwo en Padd lang geiht. Dor. Glück hatt. Hier, dat Gröönland, dat heff ik ok mal meiht. Annerthalf Daag. Ballen pressen un de sünst wo henbringen. 71. Wie fohrt man de denn? Och. Ik nehm hier de lange Sicht, ja, egal of richtig is oder verkehrt. So schöön. Un hallo. Goot. Goot. Dat müss man mal versöken. Mal alle Opdräge annehmen mit Düngen. Of man dat Speel woll dröge kriggt, dat man kien Opdrag mehr drin hett. Dat weer mal wat, wenn dat funktioneren würr. De hett en Kreihenhirn, de fritt Gift. Dor heet. De Eck dor achtern, de laat ik nu mal weg. De Acker is ja so groot. Ik glööv, dat langt. Hier kann man mooi sehn, wo man ween is. Op de letzte Slachtung sach dat gor nich so goot ut. Ja. Hier sünd wi ok vör Döör. Ik wacht blots op de Meldung, dat ik fertig bün. Aver ik hebb de weer nich sehn. Oh nee, dat is noch en beten veel. Dat kann woll noch en beten knapp weern. Jetzt bün ik fertig. Foort anholen. Keen Dünger verkleien. So, 14.000. De hier weer ok al weer. Jetzt hebb ik Seien 15.000. Seien 17.000. Ballenpressen 19.000. 19.000. Nummer 90, Ballenpressen. Denn maak wi dat. Plus 4 akzepteren. Oh, den groten Deutz hebb ik bi. Ja, ik mutt ja sowieso de Geräte utlehnen. Ja, maken wi. So, torügg. 90. Noch mal kieken, wo 90 is. Oh, dat is ok hier ünnen, hier achtern. Bi de Molkeree. Ik kaam von den Hoff. Liekut, dor kaam ik dran vörbi, op lieke Streck. Also, is goot. Aha. Oh, hier is en Padd. Dat is goot. Hier is en Padd. Hier is en Padd. Wo mutt ik denn mit dat Wark hen? Brenge dat na'n Landhandel. Ah, dat is günstig. Dat is günstig. Ha, hier is de Getreideriep. Ah, Mann, du. Entschuldigung, ik hebb 'ne Allergie. So, kaam ik hier irgendwo noch 'ne Straat hen? Ik glööv bold nich. Hier achtern is de Landhandel al. Oh. Hier bün ik ok noch nie ween. Hier geiht af. Wo geiht noch na de Straat? Dor geiht af na de Straat. Oh, wo kaam ik nu woll rut? Oh! Wo is de 90? Ach, he mutt eerst afsekern. Nix seh ik dor ünnern, wenn ik dor ünnern halt vör seh, dor is nix. Hier bün ik un dor, ach, dor is nix. Denn wi mal weer in Gras, dat heff ik ok ja poor Deeg lang nich mehr doon. So. Ja, aver ik glööv, ik heff lang genoog optekent. Disse Deel heff ik blots Seieree hatt, nee, Düngeree. Ik glööv, wi seht uns in'n nächsten Deel weer. Ik wünsch jo wat, bit dorhen. Winke. Tee heff ik ok al weer op. Oh Mann. Oh, optekent.